Sige po. Hello, mic test. Maray na hapon po sa Indogabos, Kiraray. Amay-amay po kita mapon kasi yung na po ang sa tuyong presenter, igo siya pong engagement ng alas 2. Kaya baka actually siya ang panduang ma-present sa tuyang inaal daw kapag kahapon. Igo siyang alas 2 na commitment sa may Naga College Foundation. So, inuton na po, inut po, acknowledge ko po ang pag-abot kang nyaon hindi Kiraray, ang transport sector, piston, sa Padjak, may education sector po kita, may BPC, sa bike board, Naga City Bike Board si Sir Buboy, ano pong anendes ma'am? Sa transport po, gabos, sige. Aputan ko na po, ngayon na paghapon, ang inut na presenter, si Sir Rene Gumba, kang Public Safety Office. Hello. Maray na hapon po sa Gabos. Nakiulay akong kung pwedeng maino, tabang mayo pa si Sir Erning, para ma-maximize sa oras. So pakiulay sa muya, i-present poon sa tuyang summary kang budget hanggang duman sa detailed na programs, projects, and activities for 2023. So pasadahan ko lang ni mabilisan. So presentation ta po. Next slide please. By the way, ini po so pinagpoproponer na headquarters kang Center for Safety and Resilience. Diyan maistar ang CDRRMO, ang PSO, and then sa compound din kaiyan, malukar ang headquarters kang Naga City Police Office, kang Bureau of Fire Protection, saka kang Search and Rescue Unit. Ano po? Sige, next slide po. Ano so nature o karakter kang opisina kang Public Safety Office? So the PSO is a coordinative body responsible for coordinating the programs and activities of existing units, offices, and organizations in Naga City involved in public safety. So i-note na lang po, so public safety bilang konsepto, ang gustong sabihin kaini, so paglikay para sa mga tao, sa komunidad, na daing madanyaran ang sa indang buhay, ang sa indang propiedad, ang sa indang daily lifestyle. So in general, that is what public safety is all about. Dahil dyan, sa opisina, nasugo na mag-coordinate sa iba-ibang mga ahensya. Arog kang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection. Ang totoo po kayan, mayo pang national law na nag-create ng Public Safety Office. So kita sana po sa siyudad kang Naga, ang igwaning ordinansa na nag-create kaini. Panahon pa kang sa tuyang dating alkalde si Mayor Jess Robredo. Sige po. At the same time, the PSO is an operational unit. Sige, next slide. Ay, pakipindot po. Then nag-abante si text. Wait lang da. Naghang. So, ang sinasabi man lang po, maliban sa trabahong mag-coordinate sa iba-ibang mga ahensya sa ka-opisina, ang PSO, saro din na unit kang LGU na may malinaw na mandato. At yan, sasaro-saroon ko, so 5 trabaho ka ini, 5 kasuguan na iyo ang pinag-i-execute kang sa tuyang opisina. Sige. So anyway, habang naghahalat, ano so 5 trabaho kang sa muyang opisina? Inot, ito pong sa traffic management. Digdi naglalaog so urulay ning tulong bagay. So traffic direction and control, iyon is mga PSO ang nahihiling ta sa tao kang tinampo, nagmamando, magpapapundo kang mga bihikulo. At the same time, sinda din so nagmo-monitor kang mga traffic lights, so iba pang mga traffic tools na ginagamit ta. So yan ang traffic direction and control. Ikaduwang unit sa traffic management, itong traffic engineering safety. Iniso nagigibo kang mga nailing nindotong mga no parking, itong mga signages, sinda ang nagpa-fabricate kaya, nagwi-welding, nagli-lettering, sinda din so naglalaag kaya mga pintura sa tinampo baga, itong pedestrian crossing, so mga wheel clamp area na nakapintura dyan sa tinampo. Ang mga gamit ta, halos kapareho kang gamit kang DPWH. Ano po?
So pampintura ta sa tinampo, so needing machine, sinda so may mga technical knowledge kaiyan iyo. Unfortunately, limitado ang pagtugot sa satuya sa mga national roads. So ang pwedit misa ng trabahohon sa mga local roads kang syudad. Sige. Alat, garo-harayo nang naabot mo ay. Nagsasadiri ka ng abante. Sige. Balik kita duman sa nature. Dua. Yan. So, an operational unit responsible for functions and services not presently performed or not adequately performed by existing units, offices, and organizations. So, maintindihan po nindo kung tanong taang PSO, kung sain-sain nakakaabot. Dahil igdi sa sugo na ini, kang ordinansang nagkrear sa samuya. Pag may pagkukulang, ang sarong opisina, tumabang ka, sabi sa muya. Pag may day nagigibong trabaho, hilingon mo kung kaya mong trabahuhon. Kaya minsan mahiling mo sa mga PSO, nagbibitay-bitay sa poste, nagpuputol kable. Patas yung mga nakabiritay na kable. Minsan mahiling mo, nagkukuaning mga street children, nagdadakop kung sain-sain. Because of that second mandate. So inisu karakter kang PSO. Ang samuya ko ta na pangapudan digdi, eventually, sana magkaigwaning national law prescribing the creation of PSO in all LGUs. Tangon yan kaya, ang totoo kayan, halos gabos na LGU, kanya-kanyang paagi ning pagkrear ning PSO. So iba, traffic group lang. So iba, kung anong isugo kang LGU. Sige, next slide po. With that, we would like to locate ourselves within the broader vision of the city government. Ano su vision na iyan? As articulated, we want to be the model for at least 3 things. One, a model for good governance. Gabos kita, familiar ka iyan, haloy ta na yan, pigpapara or otro. But when translated from our perspective, good governance would mean a shared development direction, and that direction is continually being improved. Second, it is sustained, that direction is sustained by a citizenry that asserts their rights and accept the roles and responsibilities in nation building. Importante po ini, itong kita, minaasertar kang diretso ta. Lalo na pagkaulay ta ang mga taga-gobyerno. Taminsan ang tendency kang taga-gobyerno, mataram na sana, ini ang direksyon. And this exercise is very unique to Naga, lalo na in people's budget process, as an opportunity for asserting our rights. Pangduwa, maliban sa good governance, sana maging modelo din kita ng people-centered development. People-centered development, gustong sabihon, ang kalidad, saka serbisyong pigtatao, accessible sa gabos, lalo na duman sa mga mayo sa buhay. Iyo po. So the access should be provided to the marginalized and the vulnerable. And we want also a development that enables the private sector to generate the employment that is required in the locality and entrepreneurial opportunities. Pangtulo po, itong abiding faith that expresses itself in social solidarity and culture of excellence. May duwang bagay, may duwang aspeto po kay ang paghiling sa pagtubod. So iba ang pagtubod pampalingaw sa mga kadipisilan sa buhay. So iba man ang pagtubod mo dapat iyong nagpapakusog sa imo para atubangon sa mga kadipisilan sa buhay. So whatever situation you are in, ang vision ta mapakusog ini sa tuya, and mapakusog kang sa tuyang pagiging komunidad. So in the process, it shall set the pace in participatory urban development in the Philippines and Southeast Asia and inspire others in their own path to development. So dahil nakita nakikikompetensya, igdi sa tuyang kapalibutan, igdi sa probinsya, igdi sa rehiyon. So pigin vision ta po, yaong kita sa Southeast Asia, mamatian so presensyata. Si Mayor sa maabot ng mga aldaw, maduman sa Thailand to represent us in the UNESCAP convention, talking about our housing program, etc. So yan ang direksyon na pinaghihiling ta as a vision. Next slide please. With that as our vision, the mission
will have to be articulated this way. To make Nagueños happy and proud of their city and of their living faith through continuous improvements and innovation in inclusive governance and responsible citizenship. So, duwang bagay yan. Inot, responsible citizenship. Nakikiaram kita, pero bako dahil sana sa gusto tang makiaram, dahil gusto tang mapakaray ang kamugtaakan. Iyo. Tari sa mambaga, kung sige ta sa lang daldal, na may man talaga kitang gustong padumanan, pakyut ang apod kayan. Di ba? Pero kung malinaw sa to, ano sa gusto tang itabang, ano sa gusto tang direksyon na ipatanaw, then that discourse becomes more meaningful and significant. Then, inclusive governance, itong bako sa lang ako, bako sa lang ika, kundi kita. Ano? So, kung pwede, gabos kita nag-uurulay. Kaamigo ta ka man o kaiwal ta ka, dahil pinagtaragbo kita igdi sa komunidad na ini, mag-urulay kita and mairibanan kita. Okay? Next slide. Sige. Ini po, enumeration na lang kang functions kang opisina para lang aram tagabus. Garuda ini mababa sa siyam na functions. Ini sa mga sugo na giribuhon kang samuyang opisina. I would like to make this very clear because this is where also most of our budget and request will be coming from. Sa arog kaning mga patrabaho, ano so rekursos na kaipuhan para ma-deliver me. So inaasahan sa samuya. So inot, coordinate with national and local law enforcement agencies and affiliate organizations and with related offices of the city government on the proper implementations of laws and ordinances. So pagpasunod ka mga ordinansa, pag-coordinate sa mga enforcement agency, saro sa prioridad na trabaho kang public safety office. Ikadua, coordinate the mobilization of manpower and resources in the implementation of contingency plans to limit effects of disasters and other calamities. So kung maririsan nindo, bako sa ning trabaho kang PSO. Ano? Yaon dyan ang CDRRMO, yaon ang iba-ibang mga ahensya. So every time na mahiling nindo sa PSO, may kataid na ibang ahensya. Dahil susugo, kang ordinansa, we coordinate. We help, we work with other agencies and offices of the LGU. Then number 3, supervise the registration and regulation of public utility vehicles and litigation of violators of traffic ordinances thereof. So we coordinate with the Sangguniang Panlungsod in the registration of pedicabs, trimobiles, and other public utility vehicles in the locality, and in the imposition of penalties for violations of pertinent ordinances. And number 4, secure public facilities and provide civil security assistance. Ini medyo bakong madali, ang paghuna kang iba, simple lang. Aram po nindo, ang binabantayan mi, puundig di sa City Hall building, abot duman sa Malabsay, duman sa falls, sa Panikwason, pati ang sports complex, ang Coliseum, ang Civic Center, and that should be done 24 hours. So tulong shift po iyan na mayong pundo na deployment kang sa itong mga pag-iriba dahil digdi sa function na ini. Sige, next slide. Yaw na si Sir Erning, nakisingit na ako. Sige po. Okay, coordinate the formulation of the city's public safety plan. Ini po, pirang taon may pasan ng piga-asomer, so pag-crear as in pag-implementar kang satuyang peace and order and public safety plan. Dakula sa papel na pinagtatao sa Public Safety Office. So ina-assumer mi man iyan trabaho na iyan. Panglima, the recommendations to the Naga City Peace and Order Council on matters affecting public safety and order. So ano mga halimbawa ka ini? Kung kay puwantang mag-recommend na ining tinampong iniyo, dapat no parking dahil fire lane, diyan nagdadalagan sa mga fire truck, ginigibuta. And may mga ordinansang ini-enact because of that recommendation. Number 7, training for members of various units operating in the city, performing public safety functions. So pati training kang police, pati training kang LTO, nakakadamay kami because of that tasking. Kaya kung nakukuha nindo ang retrato, wala to uso sa muyang pinagkakasiributan dahil igdi sa mga sugo na
na iniyo sa Satuya. Then, undertake advocacy activities to raise community awareness on specific issues affecting public safety and order. And number 9, recommend to the city mayor other measures for improvement of public safety, peace, and order. Because of that, number 9, we work closely with the local executive on various matters, including drug issues, gambling issues, and other security concerns. Sige po. Ang pinagahalian kang PSO, bakong national law, ordinansa. Ang nag-crear na ordinansa, 2005-056, so taon ning 2005, pirang taon nang yan? 15, so, iyo, polsay kay ako, maluya ako sa kwentada. Iyo po. Sige po, next slide please. Yan, panahon pa yan, 2005. Sige po. We go to the budget matters. Pwede pong makisuyo akong idiretso ta duman sa LBP form number 4. Ini po kaya so annual investment plan ini na nai-present naman sa CPDO. We will not dwell on that and we will dwell on the LBP form number 4. Sige lang. Si RJ kaya, halaba yan, in-insert na yan. Ayan. Itong may summary na. Sige, next. Next pa. Iyan, summary po yan, babalikan tayo at yan. So, ini po, pwede mapadarada kula ta. Ayan. Lalatag lang dyan, ano sa mga inaasahan, ano sa mga output na dapat mahiling sa 2023 sa trabaho kang samuyang opisina. So, nagkakapirang items ini. Marani ako ha. Sige po. In terms of outputs, enhanced effectiveness and efficiency of services through continuing systems enhancement and quality assurance. So, mapuuna kaming magsukulman kang Consumer Satisfaction Index. Sisay so mga consumers mi, so mga partners mi, yao na dyan, so mga pag-iribata sa transport sector, so mga pag-iribata sa komunidad. Last 5 minutes da. And the various outputs, mobility with sustainable. Anyway, we will just leave a copy of this para pwede pong balikan anytime. Just the highlights. Next slide, please. Sige po, next slide. Okay? Ini po sa General Administrative Services, sabi ko kaso bago, may 5 kitang major functions. Admin Services, ini so inaasahan ta mga output. Pagpuon sa supplies, budget, allocation kang mga pangangaipuhan, kang mga pag-iribata. These are the expectations and the performance indicators that we would like to see for 2023. Next slide po. Sige. Pag-abot sa security services, ano so mga hinahanap tang output? Dapat so administration and logistics plan, pati debriefing and preparation kang satuyang security group, malinaw na. Iba po ang operation kaning security group ta, duman sa satuyang mga nasa traffic, sa satuyang mga nasa emergency services. So, down the line, safety and orderliness of public facilities, and then the corresponding performance indicator. Sige po, next slide. Okay? Igwa po kita ning communications and emergency services. Ini itong inaapudan nindo, si Comsen, si Kenya, 24 hours na bukas iyan, so radio communications, yaon din dyan so sa itong mga hotlines. Pigsararo mina, so communications and emergency services, dahil sinda ang link nindo, kung kaipuan nindong pulis, bombero, ambulansya, o kung ano pang kaipuan nindo, sinda ang nag-aarabang kang apod nindo. So this is operated on a 24-hour basis, again, 8-hour shift, tulong shift po iyan. So kabali sa mga hinahagad ta for 2023, ining mga CCTV sa laog kang syudad na madagdagan, so mga radio communications, so mga gamit. May pakiulay din na kung pwede makabakal ng boom truck. Ang boom truck ito pong pangsakat sa poste.
Pag day available ang boom truck ang ibang opisina, day kami nakaka-repair kang CCTV, kang traffic lights, etc. Next slide, please. Sige. In terms of enforcement, ang final output na dyan, of course, si level of compliance mag-improve sa mga ordinansata. Sige, next slide po. Okay. Ini po sa traffic engineering, ang nagkakapiraigding major output, so infrastructures, kabali sa traffic lights, kulang pa ang traffic lights ta and kaipuaning improvement. Ang totoo kaya ang traffic lights ta para pakarayon ang pirang seconds ang green, pirang seconds ang red. Kaipuan so technician ta, magduman sa puon kang poste, magsaro-saro na pindot, pagkatapos sa may pransya, madalaga naman siya duman sa panganiban dahil mayo kita ning centralized control kang sa tuyan traffic lights. Iya po. At yan ipaliwanag ko sa Indo kung ano so inahagad me for 2023 na mas ma-improve ini. So in terms of supplies and equipments. Next slide, please. Sige po. Okay? Traffic enforcement. Malawag ako igdi in closing na garo. Tapos na daso 5 minutes. Ang pangapudan mi is for the construction and establishment of the command center. So inaapod tang Center for Safety and Resilience. Ano ang sitwasyon sa command center na yan? Maliban sa iraon kami na Sir Erning dyan, iyan na po so centralized control kang traffic lights saka kang CCTV ta. Ang gusto ming mailaag na CCTV, itong pagnahiling na halabao na ang Fransya, masadiri na siyang igi-green so traffic light kang Fransya. Iya po. So with that as an intervention, hopefully, magian-gian ang buhay ta sa tahaw kang mga traffic lights. Dahil dai na itong fixed na nagbibilang 80 seconds. So kung mabibilog ta ini, automated so detection kang volume kang mga bihikulo. Minsan maririsabagan do. Halabaw ng libuton, mayo man sasakyan ang magsaysay. Pero dahil kaipuan maghalat sa traffic lights kung pirang seconds, na haloy lugod gabos. So with this proposal, ang pakiulay mi, with that command center, consolidated na so sa tuyang CCTV, saka so sa tuyang traffic lights management. Kasabay kayan, so surveillance and security operation taman. Ang sarong nahihiling ming senaryo, pagbaba mo pa lang sa terminal, na-capture mi na ang lalawgon mo. Dawa magsaing ka sa naga na maagyan mo ulit ang CCTV kung ika ang hinahanap mo, kung ika ang hinahanap ma-report sa mo sa command center ang mga camera. Na uni na ngaya si RJ ngaya sa Sugo. Oh, naglampas ngaya nakaabot sa Chinputong. Sige, so that will be the idea of the command center na medyo halangkaw po sa tactical awareness ta. Tapos dahil na kami maparaapod sa mga tanod. Ano po, baha na dyan sa Indo, sa baha na dyan sa Indo, sa Mabulo. Kumusta na dyan? Sa radyo, ano? With this command center, may awareness cameras, so surveillance cameras kita, na naihiling so sitwasyon. And, added feature, pwede nindong kaulayon so camera. Iyo. So, halimbawa, yaong ka sa Abelya, yaong sa tungod kang camera, so nasa command center, pwede mong apudan. Pwede mong makaulay. Hoy, ngayari na to. Masimbag man yan. Yes, ma'am. Then you can talk for immediate feedback. So these are some of the features. Next slide po. Para mabilis na lang. These are some of the requirements that we are asking for. Balik ta duman sa LBP form number 2 para sa summary lang. So to summarize everything, so budget po na pinagahagad mingon yan is 341,451,000. Take note, ang 250 million kayan duman sa building na pinahiling ko pagpuon. Ano po? So itong building na ito, itong Center for Safety and Resilience, garo nakakuha na ng initial funding ang sa tuyang alkalde na dahil na i-charge digdi sa budget na ini. And kung dahil ko na mapasala, garo mga groundbreaking within the year, dyan po sa Balatas, itong sa may kanto, harani sa
itong dating dump site. So hopefully we can begin immediately with that. And all the other budget items will be part of our regular operations. So kasabago iniistorya ko ka Sir Tupi garo ito na sa mga trabahong ining pinapagibo sa mo, kang naggibo kami ng right sizing plan, ang samuyang pangaipuhan nasa 420 plus personnel para magibo mito gabos. Itong siyam na itong pig-enumerate effectively, efficiently. Unfortunately, what we have at the moment is only around 160 personnel. Iya po. So, pinagkakasya, pinagkakanigo, doing more with less, but we will try our best. Pero mas maray po kung may tatao, so kaipuhan na suporta and resources. That will include our procurement of patrol cars and emergency vehicles. Ang totoo kayan, kadakol po nag-aarapod sa mo, makikisuyo, mapahakot ng tukawan, mapahakot ng mga tao, kung ano-ano pa. Kaya nagdesisyon man kami na next year, dahil na po kami mabakal kayan patrol car. Kung ano to? Itong adventure na PSO. Ang babakalon mi na, ito bagang truck na nahihiling nindo, nasa dit, para kargahan ta ning mga tao, uning mga gamit. Then kaya niya man mag-ikot-ikot sa laog kang sentro. So that is our proposal. So thank you very much. Salamat po. Hello. Okay, salamat pong maray sa imo, Sir Rene Gumba. Siya po ang head kang PSO. Ano po? So, kung igwa po si may mga kaputan po sa tuyang speaker ko niyan. So, pig-percent po niya sa tuya. Ito pong services, function, and budget po kang Public Safety Office. So, isay po may kahaputan. Hello sir. Medyo nahuri po kadikit. Iya po, maray na. Ay duman po sa itong suggestion mi, duman sa summit, na kung pwede ito po mga traffic sign, na ginigibo ta po baga na ginigibuhan ta ng block, na semento, tapos igwa itong traffic sign. Minsan pag dinoduros po baga natutumba, no? Sa kadelikado, nakakasikip pa ni tinampo. Obstruction. Kung pwede po, duman na lang po sa mga poste. Naipkaklamp na lang po duman, harayo pa, nahihiling pa po kang gabos na driver. Arayo pa po aram na ninda kung sa isinda pa sharing duman. Iyon po ang sa kuyang follow-up duman sa Oroleta duman sa summit. Thank you po. Iya po, tabi. That has been given to our Traffic Management Center. And so mga bago mi pong iruruluwas na signages, arog kayan sa prinsipyo. Pig-recycle mi lang sa mga existing dahil inarabot kita kang fiesta. So karaskasa na harakutan, kadakol kung ano-anong signage na hinaharagad. So ginamit mi mo nagiraray, sayang po. So pig-pinturahan lang, pig-recycle. Meantime, we hope that by January, iyon na po yan sa major mode kang installation ta, kang mga signages. In fact, pati itong mga directional signages, itong mga street names, garo isi-synchronize na po sa satuyang mga traffic sign din. Kaya ma-coordinate kami kayan with the CEO and the CPDO for the execution. Okay. Thank you po. Thank you po. Nasimbagan po si Kaputan kang Presidente kang Tramwheel Federation kang Naga. So, isay po ang igwapang kaputan. Pajak. Sige po. Mrs. Maricar. Ako po ang nag-ano sa Pajak, sir. Nagre-represent sa Transpo Pajak. Ipinapa-update lang po kang mga presidente sa Nasi Pudrip. Si plano po ni Mayor na naaprubahan na po kung noari na po i-start si mga terminals ka mga associations. Kasi si mga Pajak terminal po baga, iyo po baga kasi si plano ni Mayor. Hapoton ko po kung ano ini ongoing na po ba or nagsa-start na. Iyo po. Nagpuuna po. In fact, naging issue ba kang eleksyon si sarong terminal duman sa may Concepcion garo ito na mahalon nagpupuuna ang City Engineer's Office. Sindaso nag-execute po kaya kaiyan and nagtatabang lang kami pag-monitor. And so sa muyang personnel, sila Joey, sina Rodel na Balmes, sinda po ang direktang nakakaulay nindo sa association para mag-update sa Indo.
So kung dahil ko na pasala, duwa o tulong set up pa sana ang nahamanta. So that will continue and that will be completed po. Apo. Okay, salamat pong maray sa pajak Ay, representative. sorry. Sir, idagdag ko na lang. Nalingawan ko, i-issue na din kita kadtong mga updated na ID. So pakiulayan ko pati sa Trimobile, sa Pajak, na nagra-random inspection po ang mga pag-iribatangon yan. Bako para tirikitan o darako po, kundi ilingon kung may mga updated ng ID. Ano po? Importante man yan sa tuya para sa database ta, saka sa mga pasahero ta. Thank you. Sige po. Salamat pong maray, Sir Rene, sa impormasyon. Ano po. Isa pa po, may kaputan. So, pabisto na lang po para sa, ano? Hello. Gusto ko lang po, Sir, ihapot itong experimentation kan Tri-Mobile Station doon sa may dating Advent. Kung ito po legal na may ordinansa na para kung padagos-dagos na ang pagpipila duman. Kasi sarap akong tricycle driver, minsan pinapahali kami duman. Minsan tapos sa tubangan kan ukay-ukay, nakapark itong mga four wheels. Ngunyan, ang ginigibo kan mga PNP or PSO, once na kakadouble parking duman, ang papahali minsan tricycle. Si mga four wheels, di po pigapahali. Sige po. Ini po, tugutan mo akong i-check mo na sa sanggunian kung may ordinansa na. Tangaram ko kaya limited so experimentation period na pinagtao sa Satuya. Garo pira to? 30 days ito. Garo 30 days ito. Naglapse na ito. And ang aram ko nakapag-submit naman sa Satuyang opisina ng recommendations. So we will follow up on the status. Meantime, garo status ko kita kung ano so sitwasyon duman. Will clamp area tow-away zone itong wala itong sa may side kang PNP. Iya po. So yan ang i-implementa mo na. Oo. Sige po. We will remind our enforcers na ang tow-away zone, ang will clamp area, ito tabing sa may wala. Iya po. And kung sakaling may mga sitwasyon na dahil nagiging maray, paabot lang po sa kuya. Sa opisina tabi. Thank you po. Yes, ma'am. Hello. Ako na naman ako, Sir Rene. Sige lang po. Ito po pag ang mga force Multipliers. Opo. bali gusto po kayang mag-member sa NCPC. Tano po, takino ka ang PSO. Ano po, may ma-under ko po sa indaning training or kung ano pa pong pwede nindong may tabang sa inda? Iyo po. May ordinansa po kaya na nagsusugo sa mo na magtao ning support ning honorarium sa mga force multipliers. Garo incentive. Sa paagi ning percentage kang sa indang mga citation tickets na pinag-issue. So gusto sabihin, kung deputized ang organisasyon nindo bilang force multipliers, igwa ka mong darang citation tickets. Because of that, ang sugo, may certain percentage ka iyan na mapapaduman sa Indo bilang suporta. Pero ang kondisyon po dyan, dapat accredited organization ka kang syudad. Kaya nag-aagi sa Naga City People's Council for accreditation and kadakol pa po yung requirements, drug test ka mga miyembro, so background investigation ka mga miyembro, and they have federated themselves into the Association of Force Multipliers. Iyo po ma'am, nagkakandak po ng deputation seminar ang LTO for all these active force multipliers. At least katrabaho mi lang po ha. Ito lang nagtatabang sa PSO functions. Security, traffic management, disaster response, etc. Yes ma'am. Opo. Okay, thank you. Sandali lang po, sir. Igwa po kita nga, question sa Zoom. Yan po si Dominic Noblesa po. Siguro ma-online po siya. Yes po, Sir Doms, maray na hapon. Hello po. Just maray na hapon po, Sir Rene. So, thank you po for that presentation. I have may several question lang po ko focusing on again on active transport. So, primero po, kumusta po sir ang ang implementation kang PSO as regards sa sa implementation po kang Section 19 kang bicycle ordinance? It's
prohibited acts on the bicycle lanes, especially ini pong mga naka-parking sa bicycle lanes during the exclusive use of the bike lanes. Tapos pangalawa po, ask ko lang po if iba po kayo ng budget for education programs para sa mga road safety, bike sharing, and road sharing programs. Kasi po, kadaklan din po na naririnig sa is drivers and commuters and pedestrians alike are kumbaga kulang sa awareness of our traffic laws within Naga. And third is ito pong how are we able to protect more ining mga mga bollards po sa Plaza Rizal. And last po, if pwede daw po ma-insertan pa sir ng additional budget ang PSO for siguro deputized unit focused on pedestrian and cycling mobility as na-imagine ko po ang Naga is very walkable. So more than us catering to the cars, so very walkable and cyclable lang Naga. So kung halimbawa yan ang maging direction, so siguro sa mga indicators din po duman. Iman lang po yan, Sir Rene. Thank you po. Okay, salamat naman po sa tuyang kaputan ali sa SOM. Sige po, Sir Rene. Opo, salamat. Sir Dom, salamat po. On the matter of bike lanes, igwa po kita ng Naga City Bicycle Board, yang si Sir Buboy Ngunyan. Ang PSO po, saro sana sa miyembro kang Naga City Bicycle Board, and they usually set the policies and the instructions when it comes to the installation, protection of bike lanes, installation of bollards, and other interventions. So baka po Sir Dom sa tiyan, mapatabang kita kay Sir Buboy on this. But on the part of the PSO, nagkataon man po nakadaklan kang bike lanes, wheel clamp area or tow-away zone. Kaya iyo man po, so pinag-execute me, halimbawa sa Panganiban, wheel clamp area dyan. So nagkataon na yaon man duman sa bike lane area, di sararuan na sana. So we implement. Now, about this driver's education, ang totoo po kaiyan, baad ay minen abuto na given the 9 major functions that we have. Nag-a-assumer na lang po kami na dahil nagkuro kita gabos ng lisensya, maraiso pa ka tukdo sa satuya, maraiso pa ka evaluate kang satuyang kapasidad na magmaneho, mag-drive ng mga bihikulo. Though people will say, ay taday ngayon totoo sir, ang iba ngayon nagbarayad yan. Ako daw ang hiling ko, with the reforms that are being instituted now, bakong pigre-require na itong driving school. Baad makatabang na maobliga sa iba na bako sa nang si Agum ang nagtukdo o si Aki ang nagtukdo, kundi formal na pinagtukdoan manunungod sa pagmaneho. Hopefully this will help. But at the same time, pag abot sa driver's education, medyo hiling ko, tama ka po, kailangan. Kay puhan mi po ini yung tauan ng dagdag na atensyon and resources. Ano mga halimbawa kayan? Kung nagagamit ka mo kang kanto kang Fransya magsaysay, dapat pag nasa tuo ka, matuo ka. Iyo. May mga nakapurundo na day nag-aaram. Anggot pa, pag pigbusinahan mo, ta nakabalagbag sa duman sa right lane. So these are matters that should be taught to our drivers. In fact, kadakol din ni nakakarisa, maski sa mga paramotor ta po, may mga nag-uruli digdi, mga halik da sa abroad, naharas da siya kang motor, ta pigpaparaaragyan siya sa wala sa tuo. Medyo English pati ito. I did not feel safe. Aragayan ang feedback ninda. So anyway, all of these are matters of driver's education. So maybe we can coordinate in the city. Bako sa ng PSO, kasi sa Philippine National Police, so Land Transportation Office, so Highway Patrol Group, yaraon man po igdigabos, may presensya igdi sa satuya, baka pwede ining pagtarabangan. Then on the bollards, so protection po, Sir Doms, ka mga bollards sa plaza, igwa kaming duwang gwardya sa plaza na pwede ming patabangon, magtaga hiling-hiling. Pero dai kayan makakayang full-time nindang bantayan ang bollards. Dahil ang binabantayan ninda, so infrastructures,
na yaon sa area. Napapangirit nga ni ako tapati sa mga bumbilyang hinarabon, kami pa ang mabilang. Kami pa kami pa ang pinapabantay. Anyway, because we are supposed to secure the area, so we will assume that as part of our responsibility. So pero itong bollards po ang sarong nagiging problema duman. Garo nagka-dialogue naman so transport sector saka so bicycle board. Pig-facilitate yata kang NCPC manunungod sa problemang so mga para-bisikleta ngayon pinabirilo nindo. Kaming nagaharanap buhay dahil nindo tinarabangan. Di ba? So may mga arog kita kaya na dynamics na kay puan balansehon. And we would rather that we always sit down and discuss this. Iyo po. Then itong walkable city, Sir Doms, may mga suggestion na weekend sarado sa sentro kang Naga, Ralakawan sana. Pero bottom line siguro, laganan ning tamang lugar, sulakawan kang mga tao. Dakol pa kitang tinampo sa Naga na mayong sidewalk. Kaya sa mga tao sa tahaw nagraralakaw. Ngunyan, sa mga driver man, aranggot man, tayaraon niya sa tahaw ang mga tao. So, mabalik kita duman sa sinasabi ni Sir Dom na share the road. Sa sitwasyon tapo, dahil dahil pakahiwasan sa mga tinamputa, baka magbirigayan mo na ning kadikit na may konsiderasyon. So hopefully Sir Doms na address ko so concerns. May nalingawan akong sarong concern po. 5 itong pigreso. Ito pong manungod sa indicators on on people-centered mobility. So kung halimbawa po, di ba? So kasi nganyan, niling ko kaya sir na heavy on infra sa tuyan ng budget on traffic lights and the building itself. Siguro po, kung halimbawa, di ba, kung ibukit ang immediate solution or budgets to make our pedestrians safe and making na, kasi nahiling ko kaya, siguro sir na sa istorya po sir na, yes, itong pag-install kang traffic lights, magiging solusyon sa traffic. Pag halimbawa, mas okay siya. But more, itong mas immediate solution is making our streets people-centered, centered on people mobility. Ang mas makaaragi na araw kaniyang sa libutan baga sir. Yan mas magayon ng lakawot yan isa may behikulo pa dyan. So itong mga indicators lang sir on people-centered. All right. Yes po. So we will note that and incorporate the opportunities for bringing that to the fore. Pero saro lang sa nagluluwas ngunyan po para ma-update lang kamo. Pero may bago kitang traffic lights na i-install na itong PWD friendly. Ito po bagang may nagtatanog, may sound na pag ma-green na. Naranasan ko kayan pag dumang ko sa Hong Kong, saka sa Singapore, saka sa hindi hindi naman joke lang po. So anyway, these are just some indicators na kung pwede so focus sa tao, tama ka man po Sir Doms, bako so infra and so technology. Kaya lang sa parte mi po, kaya po may iningi highlight dahil nga doon masasabi ko, kung 420 ang kaipuan ming tao, pero igualang kaming sanggatos na tao, magamit kami ng technology para dahil man marugado so pag-iribata. So imbis na traffic enforcer ang nasa tahaw, CCTV ang pigagamit ta para mag-monitor and then traffic lights ang nagko-control. Nakakamundo lang minsan ang ibatang mga kaymanwa gusto makidiskusyon sa traffic lights. Itong haluyon kaya nagdiretso na dawa pula pa. Nya ako magkakadiresgrasya kita sa arog kaya na ugali basta niya ako isipon na lang nindo na so pula na pigahalat nindo pinagbibigyan nindo so tulong direksyon nganing sinda naman. So bako sa nang ikapirmi. So anyway, adjustable man iyan kung may pwede pang adjustment sa mga timing, sa green, sa red, gigibuhon ta po. Nonetheless, we look at the traffic lights as tool for traffic direction and control. So violators pigtitikitan mi din po ning disregarding traffic signs. Yes po, ma'am. Sir Doms, I hope na address po so concerns. Okay na po, Sir Dom. So, thank you po, Sir Dom, sa pag-participate sa meeting ko niya na hapon. So, iga pong kaputan naman, si Sir na mo na, ma'am.
Sige po, sir. Sir Buboy. Sir Boboy. Good afternoon, sir. Sir, mahapot lang po ako. Mapadagdag ko ako sa function nindo. Gibuhon tanan 10. Ning ano po? Sa function po kang piso. Sige. Pwede po sir na saro man po ang ini mga piso ta maging aware man po kang mga ining bisikleta na unregistered bike. Masita man po ning lalo na po dit pong mga mayong helmet na nagdadalagan sa siyudad. Saka po strict importance po kang bicycle registration. Ang nangyari po kasi arog kani ito pong nagadan sa San Isidro ang nabanggaan po to kang sarong L300. May issue po dumanta. Dahil po nakuha si complete investigation. Dahil po kasi masurat kang investigador kung anong ilalag niya. Piglag niya lang po kasi bisikletang kulay pula. Dahil po dapat tinatangkap to pagdating sa korte. So dapat bicycle registered number. So may proof siya na ini bisikleta registered. So, ang encourage ko po sana na masita ini pong mga nagdadalagan sa mga maiwasan ta po ning mga aksidente, ining nagdadalagan na po dahil naka-helmet saka unregistered bike. So, kay po may identification ng sarong bikers. Ano po? So, actually po, nire-registered na sa city. Oo, registered. In-encourage po, na-registered. Sige po, Sir Rene. Sige po. Isabay mi na, Sir Buboy, sa itong checking takang mga Trimobile, Pajak, si ID, si ID. Then, sa mga parabisikleta, isabay ta na din. Kadto kaya, kang napuon pa sa nakita, kami sunasahutan na sige ang pangdakop ng bibisikleta sa Naga. Mananganing niya kaming panggasolina, dinadarako pa ang bisikleta. Si message taman ba kadto, day mi man dinarakop. Sa Sir Buboy ang nagdarakop. Dayman, parang ang ginibo kadto, parang nagpa-flag down kita to tell them na magparehistro duman sa Naga Enro. So we will do the same again. Duwang bagay. So rehistro kang bike, saka so safety gears kang mga nagbibisikleta. Minimum helmet. Helmet, so requirement. So full face. Aram ninda. Iya pa. Free. Sige. So just for the record, pinapakiulayan ta po sa mga may sadiring bisikleta na iparehistro sa Naga City Bicycle Board. Naga Enro ang opisina. And then may mga libre din kitang mga helmets, suportado sa mga mayong pambakal. So magsabi lang sa Naga City Bike Board para masuportahan. Para yan sa Saindo, sa seguridad man. Kapag nadidisgrasya, sayang kang buhay. Thank you, mga sir. pirang question pa, sir. Sabi mo may lakaw ka. Mga pira pang kaputan ng ta. Sige lang po, mga 5 sige minutes. lang po. Na po muna, sir. Pabisto ka po. Maray na hapon, tabi. Ako po si Cesar Robadas kan Compectoda. Sir, i-upload ko lang po na kasi po, arami po ngonya na naghigpit mo ng piso, mag-agi sa magsaysay, diversion. So, dahil man po kami nagkukuyan kaya takon talagang bawal. Kaya lang sir, may nabasa po kaming ordinansa kato 2012 ata to na ang tricycle pwede mag-cross matawid sa ibong. Halimbawa, hindi po baga sa may park, pwede magbalyo. Yan po nabasa mi. Ngunyan, ako na-experience ako po sa bawang aga, tangaram ko nga ni, pwede magtawid. Nagsinyas ako sa iya, nakuping pasiguro ako. Sa ina area po yan? Diyan sir, sa may tapas, matawid ako, Okay. Pasiring Civic Center. Civic, okay. Ngunyan, dahil siya nag-intindi, di ko sabihin, pero pwede ako pinabalyo lang ko, titikitan ako. Di inapot ko muna, bago ko tinasa lisensya ako, sir, anong violation ko? Bawal nga ikaw magtawid, digdi. Sir, ang aram ko, bawal kaming magdiretso magsaysay, pero pwede kaming mag-cross. Tigpa-para-insist niya si gusto niya, di linalaban ko man sila si karapatan ko, nabasa ko man sa ordinansa. Kung kinakaputan niya sa ordinansa, may nabasa mga ordinansa ka to. So, nagdiskusyonan po kami, kung gusto mo niya akong tigitan ako, titikitan, pati mapatikit ako, pero dahil ko susurrender ang diretso ko. So, iyan po ang gusto kong sabihin, sir, na kung pwede po, si mga na-disseminate pong
dara ko po sa muya dyan sa konsey na dakupan, ano man po, ma-inform man na dapat parehas po ang aram ninda. Kasi may ibang PSO po na nagsabing pwede ka magtawid. May ibang PSO bawal. So, garo, nakukuyan po kaming maray na karma na kami diretso po magtaram, kan diretso mi. Pag medyo naglanggaw ka ni Bulls na di ka bigtutubod, masabi arugante. So, ang gusto mo malang po sabihin, danggun man po ang side me. Kasi naintindihan mo, trabaho po ninda yan. Iyon man lang po yan. Sige po. Sige po. Tama po yan. Assert your right. Pero baka, sir, baka pwedeng sa susunod, dahil ka na makidiskusyonan duman, kung ano na lang si ticket, darawin mo sa kuya. Sa opisina po, igwa kitang abogado, igwa kitang nagpapaliwanag, kung si Sayso tama, si Sayso sala. Kung madiskusyonan kaya kamo dumama, buruntulan pa kamo kayan, ang instruction takuta na po sa mga tao nung ka kamo makisimbagan sa piga-apprehend nindo. Itao lang nindo kung ano ang violation, itao ang citation. Luwas dyan, dahil nakaw magparataram ning kung ano-ano. Taigwa po akong hinali dyan na enforcer na nagtitiket, siging yamutam. Ako, pakaray ka, nailing ko sa camera si gibo mo. Iyo. Pigtitikitan mo na, pigpaparalamuda mo pa. Iyo. So, bakong maray. So, ang totoo ka ini, ongoing ining training ta sa mga pag-iriba. Ako po, direktahan kita, bako man na perfecto kayang organisasyon, so PSO. May mga pag-iriba kitang minsan, excited man sa ginigibo ninda. So, we have to continuously do the training. And tama po na nag-a-assert ka man, kundi bako na ka mo duman mag-assertan, duman na lang kita. Kung pagmati mo sala, so na itiket sa imo, nire-resolve ta po tulos yan dyan sa opisina. And your citation ticket will be voided para mayo ng dakol na diskusyon. Iya po. Kaya minsan man, sala man ang simbag kang enforcer. Pagkakaulay, magduman ka na nga sa opisina. Kaya pag duman man sa ko, ang gutman. Kaya po, ang ko pa ngayon magdigdi niya ako. Simpleng bagay sana, madam, na dahil niya ako pwedeng ka mo magparasirimbagan sa tinampo, kung ananasan na yan, kung bakong balido yan, i-void ta yan. Iya po. Pero kaysa magparadiskusyon kaya sa tinampo. Ang instruction ta din sa enforcers ta, whenever may apprehension and may resistance, nakabukas sa indang body camera. Ta ako, habo ko magparadangog ng diskusyon sa atubangan ko. Ipahiling lang niya ako sa ko ang footage. Taaram ta na kung si sayang sala, si sayang tama. Mayong dakol na diskusyon. Hopefully, arog kayan. But then, for other encounters po na may arog kayan, kanan mo na lang, sir, and then duman sa kuya. Duman kita sa opisina. Di ka maghadit, fair and square, so treatment. Minsan lang kaya, may mga pag-iriba man talaga kita na sa kadikit na puder ang feeling poderoso. So, we should know our limits. All of us. Hiling ko siring man sa driver. Pag ina-apprehend ka man, day may nangangahulugan na kalaban mo ito. Ang gusto ko sanang ipatanaw, pag natawan ng kaning citation ticket, hilingon mo sa violations na piglaag kung balido o bako. Kung balido man, di makitang diskusyon. Pero kung bakong balido, i-contest mo. And we have the proper process to do that. So, importanteng nagigiyahan man kita kaiyan sa proseso. Yes, sir. So, para day na ito, sana day na mautro. And I'll make sure na sa training man kang mga pag-iribata sa PSO will incorporate pati itong pag-approach, pagpapaliwanag, kang violation. Igwas akong complain ko niya na naglaog na si sarong doktora, pinagsabihan niya si enforcer me na ilan ang yaning kutsing ini. Dahil nga ako maka-atras, binalagbagan si parking ko. Si enforcer me ribong kung anong gigibuhon. Kaya nagreklamo. Dapat nga haliun ni dyan sa tinampo. Taday man nga nakadisposisyon. So, sa mga arog kaya na konsiderasyon, we will have to continually train our personnel. Conscious po kita na sulinalaag ta sa tinampo, dapat may kapasidad, dapat may abilidad. Dahil pwedeng makagaw sa ng payo, lalo na pag napasala. And be assured, pag may violations man po ang PSO, dahil kami nagtutolerar. Pirang beses na kamong nagpost ng picture na mayong helmet, na kung ano-ano, may kaput sigarilyo sa pampublikong lugar, and they have been sanctioned.
nagbarayad man po kang penalty na siring tagabus. Okay. Yeah po. Thank you. Okay na po. Ikaw pa pong kaputan. Last na yan, ha? Last na rin, sir. Sige. Ito po ang sinabi sa bago ni Sir John. Actually, nagulay-ulay po kami kayan about sa bikers na kung saan dapat po kompleto man po sinda para po sa mga aksidenteng dahil nga ni inaasahan. And aside po kayan, sir, sana po may oras man lang po ang pagdalagan ko ninda sa tinampo na itong grupo-grupo. Minsan po, matbanggi na mga 8 or 9, si mga kabataan talagang taralay po masindang pakiaram kung nagagamit na po ninda itong sa mga private cars na sasakyan or itong sa PUJ po na agyan. And sarap pa po, Sir Rene, ano po talaga ang PSO officer mo may karapatan sinda na manitar duman po sa mga nagtitinda, duman po sa mga tawag noon sa mga bangketa, may karapatan po sinda duman or the market guard po ang kaipuhan magsita. Ay, sorry, sir. Sige po. Yan lang po yan, Sir Rene. Salamat. Sige po. Pag-abot po igdi sa bike hours, again, I will defer to the bike board for their deliberation on that. Kung makakatabang na may designated hours lang para sa bisikleta. Pero kung ako kaya may sadirining bisikleta, ano ka man, tapupugulan mo kung mabakal akong bulong maagahon. O kaya napainom ako duman sa triangulo, nakabike ako pa uli. Diba? So mga arog kayan. So anyway, again, iwalat ko po sa bike board kung ano so disposition ka iyan. Baka halabang diskusyon pa iyan. Kung kaipuan bang limitahan so oras ng pagbisikleta sa Naga. Ano? So yan so proposal, Sir Buboy, na kung pwedeng mahiling. So Ma'am Osang, bako ako ang masimbag ha sa bike board na itao po. So Patabang na lang po na sana po magkaigwa maning pag-isip ang kagawad na magkaigwa ordinansa. Sige po. Salamat. Sige po. Thank you. Pag-abot po sa vendors, kabali sa trabaho kang Public Safety Office ang itong kasabagong sa siyam na naka-enumerate, enforcement of ordinances. Kung tutuuson, dapat mga agencies ang nagigibo kaini, alagad dahil nasugo kita na tumabang, and ang nangyayari na, baliktad na lugod. So nagtatabang, iyon ang ibinala. So may mayor na responsibilidad, iyon ang nasa likod. Na nagpapaibasa na. So we are part of the clearing group, lalo na po ngunyan na igwa na kitang ordinansa sa road clearing. So trabaho po ini kang Public Safety Office. So paglinig kang mga vendors, lalo na suyaon sa mga bangketa, suyaon sa mga sidewalk. Simple yung sa nabaga ang formula, day pag-ulangan so agihan ng auto, day pag-ulangan so agihan ng tao. Luwas dyan, mayo kitang problema, mayo kitang pag-iiriwalan. Yeah. Thank you po. Okay, kung may na po. Salamat pong maray. Sir Rene, kansay mo pong magayon na presentation ko niya na hapon. Diyos mabalos po. Salamat man po kay Sir Erning. Pasensya na, Sir Erning. Thank you po. Thank you. Sir Topi. Thank you, Sir Rene Gomba of Public Safety Office. Sige po, dahil na pagpalapahaluin, apunan ko na po ang masunod pong presenter from City Disaster Office, si Sir Erning Elcamil. Marina hapon po. Good afternoon po sa Tuya Gabos. It's a pleasant afternoon to all of us. Mahagad lang po siguro ako na kadikit na adjustment sa oras. Unlike sa other offices, duwang budget ang pigpipresent kang sa muyang opisina.
So medyo harahalaba po ito, lalo pa na ang mga programs po, daig kaparehas kang ibang opisina. So on your cue, ma'am. So thank you po. Ako po si Ernie Elcabil po. Ako po ang head ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. So yun po nga na yan, duwang budget po ang pinagpipresentar sa publiko. So next slide na. So yan po. Primero po, ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 o RA 10121, iba po siyang apat na thematic areas. Sasaro-saroon na po siya dyan ngunyan. Mapuon po kita sa disaster prevention and mitigation. Primero po, establishment of flood-proof city, construction of preventive and mitigating structures, insurance premiums for vital government facilities, construction and rehabilitation of infrastructure facilities and gender-sensitive evacuation centers. Ngunyan po, igwa na kitang duwang naman na evacuation center, igwa pa pong under construction. And hinahabol ta po nakada clustered barangay, magkaigwang evacuation center. Support to COVID-19 vaccination programs, creation of Disaster and Emergency Operations Center and CDRMO Operations Center. Sa ngunyan po, iyan ang pinaghahanap sa tuya. Yorong baga, pag may nag-i-evaluate sa tukayan, dadaya-daya ta lang. Maringani, nakakalusot pa. Dahil dinadaya, hinahabog, pigi-istoryahan ta lang, inagita lang sa istorya. Formulation and updating of city DRRM plan. Continuous po kaya every year, every 3 years, every 5 years, may dapat po kitang pagbaguhon yan. Next slide. So yan po, dahil ko po present si budget, pero yan po si mga programa ta, which is a major final output. Ini po pala in compliance sa SDG goals and Sendai framework of action. So kaya po medyo may kaiba ng mga programa ta digdi. So mahiling ta po kung ano dyan ang budget. Later on, pag pigsumada po, mahiling ta ang total budget po talaga kang sa tuyang calamity fund. So construction of preventive mitigating structures, iyo po yun na padagos na nagigibog itang mga flood control projects, mga drainage systems po ini. Insurance premiums po, pinag-oobliga po kita kang batas na i-insure si mga around evacuation center, health center, daycare center, naka-insure po yan. Mga eskwelahan na ginagamit na evacuation center, as in po ang public market, Bicol Central Station, as in ang gabos na government city government facilities and infrastructure po. Iko po kitang infrastructure audit, napuunan ta po ini, ngunyan, i-validate na naman dahil nagkaigo kitang paglinog kang 2021. Then nasundan pa po ito. Ang gusto sabihin po kaning infrastructure audit, ang City Engineer's Office, pakikipagdabangan po sa mga eskwelahan na may engineering courses na i-review as in i-audit si structural stability. Lalo-lalo na po ang MEPO, ang public market. Siguro pag nagsasaod, mangalas ka mo kung tanong may tukod na I-beam ang market. May nagsuba kayan sa kuya, kang Pedro Francia. Only the Inaga City na ang public market may tukod na I-beam. Siya po. So yan po, construction of and rehabilitation of gender-sensitive evacuation centers. Ano po dapat ang sabihin na gender-sensitive? Ngunyan po kaya, ang evacuation center, bako na sana basta na pag may kasulo, may bagyo, pili ka na lang dyan, darahon. Ngunyan po dapat, kung ikasarong ina, solo parent, dapat suway ang sa imong kinamamugtakan. Dapat igwang conjugal room, may mga mag-agom, yan duman, dapat po igwang suway na comfort room o karigusan ang mga aking babahi, asin ang mga pamilya, suway ang karigusan kang mga lalaki. Dapat po may bantay, ikaw kita dyan ng camp center management na dapat po may nagbabantay na babaeng pulis, bako siya para bantayan kung ano ang may mangyari, kundi dapat proteksyonan ang kababaihan asin mga kaakian. May mga nangyari po kaya, dapat i-ano ta po yan, i-discuss na maray. May mga nangyari na sa ibang lugar, dahil sa kahaluyan sa evacuation center, actually po sa Legazpi, may na-rape na evacuees. Kita sa Naga, dahil naghahaloy na more than 72 hours,
Saka maray ang coordination tayo digdiyo, kaya may man pong nangyayari kayo. Pero dapat ibugtag-tag iraray sa tama na perspective ang mga evacuation centers na po. Next slide, ma'am. So yan po, review and upgrading of plans. Ngunyan po pinagahagad sa mga barangay. Nagdagdag na pong requirement kang barangay. Bako na lang barangay DRRM plans. Igwa na po kitang Barangay Youth Disaster Risk Reduction and Management Plan, kung saan po pinagmamandato sa SK na sila po ang magibukayad sa pakikipagtabangan sa barangay officials. So dapat po si BDRRM plan kang barangay saka si Barangay Youth Disaster Risk Reduction and Management Plan magkatugma sa mga programa kang barangay. So ngunyan po, si SK Fund, bako na sanang basketball, volleyball, chess, swimming. Dapat po may certain percentage kung ano ang programa nila na may direction sa risk reduction and climate change adaptation. Data po pinagahali si programa ta sa emerging and re-emerging infectious diseases. Bako na sana po yan COVID, kabali po dyan si dengue as ang iba pa pong mga health programs sa naga. Ayan po, conduct of workshops on crafting of plans. Padagos na po yan, pinagtututukan na po ang satuyang barangay. Dahil sa garo sa Bicol, saro sa na-evaluate, ang mga barangay kang naga, ang may pinakamaluya pong structure pag-abot sa disaster risk reduction and management. Nangyari po yan, ang sabi man kang si mga nag-evaluate na, lalo na si mga NGO na nag-evaluate, dahil po dahil sa makusog ang programa kang local government. Kaya pag-abot ngayon sa barangay, dahil nang gayo sila ngayang may ginigibo, dahil ginibo na ngayon kang syudad. Next slide. So yan po, human pandemic, national calamities, and man-made calamities. So yun po yan si pigpiling ng mga programs. Next slide, ma'am. Capacity building. So yun po, mas nag-focus po kita sa PWD, Children and Youth Concerns. Hindi po dahil nag-reach out po kami 3 months ago sa NCPC. Hinahagad po sa NCPC magkaigwa po kita ang syudad ng naganing people-centered inclusive DRR governance. Bako na sana po na DRR programs, kundi po DRR governance. Kung sabihin, hinihiling o sinusukol na po kitang unyan kang NCPC, dapat sukulo na paano pinagdi-deliver kang City Hall ang mga programa kang disaster risk reduction and management. Saro po dyan hilingon na dapat magbago na punanta po sa relief. Pag nag-relief kita, natuod kita sardinas, noodles, ano pa sila ka to. Kung bakong noodles, pansit, o bihod. Dapat po binabago na yan. Ngunyan po, ang relief ta dapat igwa na siya ng hygiene kit, may mga family kits na dapat nakatugma naman. Bako na sana ngayon puro ngayon sardinas saka noodles. So dapat po dyan ang education sa komunidad. Next slide, ma'am. Next slide po. So yan po, again, iyo po yan si mga programa ta po. So mahilig na po na mas nag-focus kita sa barangay ngunyan para po mas mapapusog ta ang programa sa barangay. Iyo man po ini si pinapag-ulayan mi sa NCPC previously na dapat po mai-implement na ito na people-centered inclusive DRR governance para ma-review. Baka po kaya na dahil pirmi kitang nahiling, pirmi kaming nahiling sa komunidad, baka iniisip kang mga tao, okay na ngaya, City Hall na ngayang bahala kayan. Na dapat mahiling man po masukol. Pirming yaon, pirming nag-aabot pag may kalamidad, pero sukulon. Tama ba ang tinatao? Tama ba sa pangangaipo ang dapat na itinatao? O ano ang itinatao? Bakong basta tinawanan mo lang, okay na. So dapat po, ilaag tagiraray sa perspective na nag-i-improve man ang DRR governance. Next slide, ma'am. So yan po. Mahilig na po na ngunyan, education in emergencies, pinag-ano na po yan, kakatuwag na po dyan ang Department of Education. Bako na dahil ginagamit ang evacuation ng eskwelahan, kundi po ipautob sa DepEd si curriculum design na sa K-12 education
ang DRR program dapat nagpupuod sa kinder. Ngunyan po mahihiling ta po, may mga libro ang DepEd na ang disaster risk reduction and management, halimbawa sa science na libro sa grade 6, sa public school, 2 page lang po, nakalagduman, paano, Tagalog pa, paano ang paghahanda sa lindol. Pagabot po sa K-12, sa high school, dapat po igwana ang DepEd ding strand na disaster risk reduction and management. Nagpilot po kita, ang nakagibo lang kayan ang Leon Mercado High School. Pero dahil nag-improve naman si mga maestro naman, nalipat na si iba sa ibang eskwelahan. So dahil po ito na-sustain. So sarap po sa program tas education na sana kada eskwelahan magkaigwasin dating sarong pilot class o strand na nagpo-focus sa DRR para ang education po sa disaster management padagos. Kabali na po dyan ang PWD, Women and Children, saka po si module formulation. Dahil po ang problema kan DepEd ngunyan, ang nangyari po kaya sa Pilipinas, kang nagkaigwa po ni ASEAN Education Summit on DRR, ang pinadara kang Department of Education na delegate, bakong para tukdo, kundi infrastructure management, director siya kang infrastructure management, saro siyang engineer, so dahil kita nakagibong tama na curriculum. So ibinalik kiraray sa mga DRR ang pag-ibo po ng modules. So, next slide po. Next po. Next slide, ma'am. Next po. Yan. Ito po si disaster response. Paano kita nagre-respond po sa mga kalamidad? Deployment of emergency, tactical team, pandemic relief and rehabilitation measures, conduct of immediate damage assessment and needs analysis for pre and post disaster, during disaster, incident management team and standby and AOC activation. Pura ano ta po si sa taas deployment common po yan. Kang nagkaigo po kitang pandemic, dakulaon ang ginastos ta para lang ma-sustain si efforts. Sagkod ko niyan po ang sa buhay opisina, nagtatabang sa paggastos sa para sa vaccination program para maabot ta si maximum output. Pag-abot po sa regular na vaccination program, halos compliant na kita o nagsubra pa kita. Ang pigahabol ta na lang si mandatory number of booster shots. Maluya po kita sa 5 to 11 si iyon si mga kaakian. Dahil sa kultura na ay nagpositive gaya ko, dahil naman pala niya nakakaulakit garo na sa nangayasipon. Pag si mga lalaki, mga kamagurangan na lalaki ang hinapot, para ngayon nag-inom nga akong JIT, pagka ganyan na akong kalintura. Pero pag pig-test, nagpa-positive. Ang problema ta po, data na i-encourage si mga kamagurangan na si mga nag-i-rescue kaakian, mapabakunahan ta po, lalo na sa booster shot. Next slide, ma'am. So yan po. Every time po, nag-activate kitang incident command system, nag-i-stockpile po kita ng food items. Ang stockpile ta po, dapat equivalent to 1,000 na taho. Para po yan ang gauge ta. Dahil po yan, kada bagyo, igwa kitang, dahil nagbababa sa 1,000 families na pinag-i-evacuate. So halimbawa, magkaigwa pong bagyo ngunyan, dapat igwa kitang handa ng pagpakakan sa 1,000 families sa laog ning tulong aldaw. So araw po kayo ang stockpile na ginigibutan. Then, pinag-i-strengthen na po ang barangay sa camp coordination and camp management. Pinag-ano mi po na by next year, 2023, maubos mi ang mga barangay na magkaigwang camp manager na sa diri na talaga ninda. Na maski mayo kami, sinda na ang mapadalagan kang sa indang clustered na evacuation center. So pag nag-iibot na po yan, pwedeng saro na yan sa pinakamaray na programa kang syudad. Next slide. Sa disaster rehabilitation and recovery, iga po kita dyan, agricultural support, economic and social recovery for pandemic victims, rehabilitation po, government vital facilities and lifeline facilities. Next slide, ma'am. Kaya po, sa agriculture, yan pinagtatao ang agricultural support. Pag nagbabagyo, nagtatao po kita ng banhi, nagtatao kita ng abono.
ang parte po o portion kang pundo kaya na pangbakal, hali po sa satuyang calamity fund. Pinapanauta po yan sa na-damage na agricultural crops. Pasalamat po kita ko niyan, si Typhoon Carding, mayong gayong distroso sa tuya, sa agrikultura. Pero po sa San Isidro, sa Carolina, may mga nag-aning mais na inabot ng uran. So, igwa, pero minimal lang po siya. Yan po yan si agricultural support. Pag sinabi tapong build back better projects, sabi ka yan, kasi inot yung presentation, anong yung kadikiton, 100,000 lang. Pero po, hinahagad ta kaya ang iba kayan sa DPWH, sa national. So si Mayor po ang nakikipag-coordinate kayan sa national government agencies. Alimbawa po, ikakitang sarong pagko-construct na evacuation center sa Balatas, yan po hali sa PAGCOR. Si Santa Cruz po, na pagmayong evacuation, ginagamit ang event center. Hali po ito sa National Disaster Risk Reduction and Management Council na ang nag-implement kang program, DPWH. So, pinagkukwenta po na kada cluster barangay magkaigwa siya ng evacuation center. Napuunan ta na yan, kaya lang si ibang barangay, giniribong basketball court, si covered court ninda. Pero at least po may napuunan kita. Madali na lang dagdagan ito. Yan po. So ano po si legal basis ta? Po yan si RA 10121, Section 9. Then Section 11, approve, monitor, evaluate of the local disaster risk reduction management plan. Kaya po, ganyan, nagkukumahog kaming mga pudan sa barangay, lalo na may bago kitang namamayo sa liga ng mga barangay na mag-focus duman po sa programa sa DRR sa barangay saka sa SK. Next slide po. So, ang 70% po, iyan si portion kang calamity fund na pwede tang gamiton sa general, sa mitigation, preparedness, and response. Si 30% po, ginagamit na lang yan kung igwaning declaration of state of emergency. So, yun po yan ang pagkabaranga. 15% kayan, 39%, ayan po. Yan yellow, 39% sa capacity building or training. So yan po kung paano tabi na. Next slide. So, mahilita po si comparison. Ano ta nagbaba kita ngonya na 2023? 2020 ang mitigation fund is 48 million, 2021 49 million, 2022 nag-57. Pag 2023 nagbaba siya into 52,150,000 dahil po ini duman sa bagong batas, Mandanas Law, na kung saan may mga departamento, may mga programa na pinagbaraba sa tuya ang mandato as in mga programa, pero mayo siyang budget. Halimbawa po, kaya ganyan, gusto mo sabihin ko na dahil may Mandanas Law, hahaliod na sa muya si mga health programs. Dahil si health programs nilipat na sa DOH sa City Health. Pero mayo po itong mga kasakaibanan na budget. Pero di-retain ipinasa po sa muya kan DOH ang bagong pag-ibo kang plano. Ito pong Disaster Risk Reduction and Management Plan for Health. So may health, nadagdagan si trabaho na mayo yan budget, nagbawas pa. So kaya po yan si rason kung tano ta nagbaba. Next slide, ma'am. Then sa general fund, ayun po ideyo paano pinag-administer ang opisina mi. Ababaon lang po yan. Next slide po. Mahiling po din na ang opisina mi, iyong pinakasadit na opisina sa buong Bicol in terms of number of personnel. Mahiling po din ang munisipyo mas nakula pa sa mo. Ang Milaor, mas nakul pa ang tao kaysa sa muya. So yan po yung conduct of review, training needs and assessment, climate disaster risk assessment, organization of volunteers. Next slide, ma'am. Sa MOA, iyo po yan. So meal subsidy for standby personnel, saro po yan sa pinakamagastos ang pagkakan. Kaya alangan man kayo pag may bagyo, dahil pakarakanan si mga volunteers ta, nakul volunteers. Rescue supplies,
calamity response, evacuation operation, goods and supplies, repair and maintenance of rescue vehicles. Gabos pong ambulansya kang sudad, samo nakakarga ang repair sa maintenance. Dahil kami, sabi kayan, kamo man kayo ngayon sinagbakal, kamo nga sinagtaw sa inda man ngayon kakarga ang repair. So training, other DRM supplies, travel expenses, communication expense. Next slide po, ma'am. So, pero po talaga ang permanent na empleyado sa mo. Sumahilin po din doon yan. 5 permanent, kabali po ako sa 5. So, yan. Si Saro, sinubli pa ni Sir Rene sa Comsen. Dahil mayo ngayon ma-supervise kang Comsen, siya lang ang may lisensya duman, kaya siya piglag duman. Ang Saro po, yaon pa sa emergency medical services. Sabi yun, pigsubli kang city hospital. Para makumpleto ang lisensya kang city hospital sa DOH, license to operate, may mga kaipuhan na tao, na permanenteng tao. Para dahil na mag-hire, siyaon sa mo yung permanente, dahil nag-training na ito, inilipat ko ng city hospital para makumpleto si mga personnel ka city hospital na may mga lisensya. Kaya yaon po siya sa EMS. May 2 po kaming kaswal, ang Saro, yaon sa project ni Kagawad Lito. So Saro na lang kaswal lang nawalat sa mo. Igwa pang Saro detail, may pig-detail man pala sa mo. Kaya, okay. May tulong job order, Saro po yan, nasa ambulance po yan, may detailed man na 2, may volunteer na Saro. May yan pong volunteer na Saro, pero pakiulay lang yan na ma-apply siya sa uniform service, kaya nagbo-volunteer ko na sa mo. Pero, pag hiniligta po, pig-check iyan, pinag-evaluate po, nag-conduct ng personnel audit ang Civil Service Commission, nangalasinda na pinaparano nito ngaya, pagtrabaho ngaya, na ang opisina nito, 24 hours bukas. 24 hours nga may tao sa Indo, pero kamo pala ngayon may pinakasadit na opisina sa buong DRRM sa Bicol. So yan po, next slide ma'am. So ang personnel services mo po, iyon ang pinakababa. Takadikit bang kami, di nasa 3.9 million lang siya. Ang MOA may 2.3. Mayo pa kaming capital outlay dahil pigkakarga yan sa mayor's office kung ano. Dahil ang iba yaon sa calamity fund. So next slide po ma'am. So comparative budget po na naman 2020, so yan po 23. Naglangkaw po siya dahil si salary cap naglangkaw man. Kaya naglangkaw naglangkaw po si budget sa 2023. Next slide na. So administrative, training programs, ayan po, gabos na training, karga sa mo, pati si training sa barangay. Ayan po dyan. Next slide ma'am. So integration of DRRM and CSA to local planning and development and budget, community-based, training, shared experiences, initiating skills, public health and emergencies, and human pandemic. Ang karahayan lang po kani, dahil igwang, last year, may pinadara dahil lang, pigsikreto lang, dahil lang pigparestorya, may pinadara ang City Government of Makati, 2 tao, dahil sa kasi Quezon City. Dahil nahiling ninda sa TV, sabi ni Mayor Binay, punta kayo ng Naga. Sa atin, bilyon ang ginastos natin sa ambulance service. Pero hindi tayo nakita sa ABS-CBN saka sa GMA. So nag-igdi kung pinapaano ta. Sabi tama, kita magaya, palibasa siguro, mayo man ibang mapahilig sa ambulance ta. So, nasi-share ta po ang experience ta. Kami po naiimbitaran mag-training sa ibang probinsya. Sabi kang RDRRMC, yaon sa Naga, maski kadikit, qualified, pwede magtukto sa laws. Next slide, ma'am. So yan po yan si na-achieve na quality of service. Maski po kakadikit kami pa sinagahatod pasyente sa pagbayi request kay Mayor, mapatod sa Manila. Pero mayo kaming doktor, mayo kaming mga maray na nurse sa opisina. Pag may ihatod na pasyente sa PGH, saka sa heart center, ang pag-uuna ninda, mga doktor ang naghahatod. Pero mga paradapog buyo sa naman yan. Joke lang po yan. Nag-train po kaya nag-adal.
So thank you very much po siguro. Ayan. Next slide, ma'am. Next slide po. So that ends my presentation po. Arami na kadakol pa kami dapat gibuhon, kaya po nga rin sabi ko kang bago nagka-election ang NCPC, nag-reach out kami na sabi ko, kumbinsiyo ng syudad na magkaigwa na kita people-centered and inclusive DRR governance. Bako na sana si mga programa. Dahil pag sinabing resilient city ang Naga, kabali kami duman sa may halangkaw na porsentahe kang rating. Pero baka sukulon giraray. Baka ang tinatao may kabangan takad na sana, okay pa, yaon po giraray. Pero dapat pala sarong takad na. Kaya sabi tangani, bako na sanang noodle sa kasardinas, baka ang tagdangan naman spam o corned beef ang panao. So thank you very much po. Okay, salamat pong maray sa imo Sir Erning kang City Disaster Risk Reduction and Management Office. So isa po ang may mga kaputan para sa pag-present sa toya ni Sir Erning. May pong mapot. So thank you. Sige po, sige. Si Ma'am Osang mapot. Si Ma'am Osang mapot. Good afternoon po. Good afternoon po. Sir Ernie, bali ini po na pag-observeran mi lang na pag medyo daradako lang tao, ano po dahil siya nalalaganan kang lockdown. Di na lockdown po. May mga nahiling po. Kaya kami na itong halos kasaraditan, iyo po ang perming may nakapaskil na lockdown. Iyo po, tama po yan. Actually, iyo ba dyan speak paabot sa ko. Ang problema lang, dahil ako kabali sa nagla-lockdown. Primero po sa ngunyan, ang nagla-lockdown mga barangay. Ang nagsasabi kong isa ila-lockdown, si City Health Office. Dahil po kabali kami sa nagla-lockdown. Kabali lang kami sa pagbakal ng mga ayuda, panao, si mga pagbakal ng antigen, sa kasi ginamit na equipment sa molecular lab, pero dahil kami kabali sa pag-lockdown. Sige. Okay. Another question po, sir. Sir, naman sa sinabi mo sa ko na with regards itong bicycle response team na napag-ulayan ta, nasuggest mo na to na garo na sabi mo na sa amin na igwa ka na katong proposal sarong itong nakabisikleta na may mga bit-bit na medical kit na naglilibot sa Naga na pwedeng matabangan itong mga na-aksidente 24 hours. Iyon po, actually po, garo 2016, nag-propose na po kami kayan. Kundi, ano nga na ito, actually, nainot pa itong Bicycle Scouts Project. May kabistado man ko nagbibir, kanto po kayo medyo ubin-ubin pa ko, nagbibir bisikleta man ako. Nainot pa si Bicycle Scouts kayan, na mag-ibo kayan. Kita po ko kay 2016 sa 17, igwa na kitang proposal. Kandi kayo to, dahil pa na-inggan nyo si mga nagbibir bisikleta ta si grupo, siring kayo. Pero po, sabi ko po sa inyo, kung mahamanta po si proposal kayan, kadakol po kami na pwede magtabang. Actually, pinag-encourage mo po ang mga riders, itong Grab, itong Panda Delivery, dahil sinda ang pirming na aksidente, na sinda mismo makanood. Nag-training na po kita sa indaning basic first aid, accident prevention, and road safety. Pero ito po na sinda as first responder, data pa po ito nagigibo. Kaya pinag-aalap po kamo na mapuunan po ito sa bike board, sarap po ito sa programa. Kami po, si technical assistance, o maski sabihin tang si gasto sa pag-training, i-assume, basta may approval si Mayor, naka-ready po kami kayan. Okay, answer po. So, isa pa po. Another question. Ma'am Maricar, may apot ka? May. Isa po. Ako dala po mahapot. Ikaw po pala digding member kang BHW? Bert. Mayo pong official kang barangay. Mayo. So yan. Sabi ko po sa bago na nag-reach out po kami sa NCPC. Itong people-centered and inclusive DRR governance. Na sana po by next year,
maipursuta na po ito. Ma'am. Iyo po yan. Kaya sabi ko po nga na mas dapat napakusugon po ang mga programa sa DRR dahil nagpaparadakol. Igwa na po kitang Barangay Youth Disaster Risk Reduction and Management Program na dapat i-implementar yan. Igwa pa po kitang Public Health and Emergencies. Sabi nga ni Bagakan DOH, ang pandemya, ang paglaban sa pandemya is a whole of nation approach. Dapat community-based. Pag sinabi na pong people-centered, inclusive, in community-based, bako po kami ang may kagsadiri kang programa, si mga tao. Baka sa pagtubod pagtubod kang syudad, dahil epektibo ang syudad, natatawanan ng mga award ang syudad, baka pagmati mi, kami na pinakamatibay, kami ang superheroes na kami. Pero dahil mi na susukol, na may kulang pa lang kami duman sa organisasyon sa baba. Halimbawa po, sa LERC, yan, Less Economically Resilient Community. So nagpurbar kami, nag-intervention kami. Saro po yan sa pinakamasakit Tipunon. Dahil sa Less Economically Resilient Community, sa aral daw na yaon sa sindaduman, ang nawawalat si mga ina, si mga babae, si mga lalaki dyan, kung bakong nagpapadyak, kung yaon sa may mga kung ano-ano nalang trabaho. Pero nagdadakol ini. Sabi nga ni kaya kang sarong grupo, anong yung piga-ataban niya din, pigpaparapadakol nindong urban poor? Sabi ko, daiman, pigtatabangan milang sinda, na pag nagkaigwang kalamidad sa lugar ninda, dahil yaon sinda duman sa lugar na kung sain barahaon, kung sain na lang. Mahiling na po ining LERC communities, iniyo si mga, halimbawa, may sarong ama, nagtrabaho sa construction. Since dakulo po construction sa Naga, pagkatapos ka project niya subdivision, palipat-lipat, hanggang sa sunod na taon, dinara niya na si aki niya, dumang ka na ngayon mag-eskwela na may trabaho na ngayon ko. Hanggang sa nagdakol. May saro po kami pag-aadal, pag ang aki na hali sa luwas kang Naga, ini po pig-check me duman sa in-migration pattern na study kang CPDO. Pag ang aki po, lalo na kung babae, third year college, nakakatrabaho na. Pwede na siyang maglog sa call center. Halang ko pati ang sweldo. Ini-invite niya na si tugang niya, siya naman mapa-eskwela, hanggang sa sunod na taong kaya, mahiling mo, buong pamilya yaon na sa to. Maray, kung araw ko si kamugtakan, ini pag naon sa less economically resilient community, nagsusurvive sinda aral daw. Ang problema lang ninda, mayo sindang istaran. Dahil habo ninda magrenta, na pwede man yan magrenta dahil may mga trabaho man sinda, pero yaon sinda duman sa lugar na kung sain, pag nag-uran, sinda si inot na tatamaan. Kaya nagpuon kami duman, pinag-edukar mi sinda. Ang enro sa Sir Buboy, minsan nga na naguguyod mi yan, papurutol din kahoy, si mga pinutol na kahoy, dahil yung pagputulon na lipot, halabaon nindo tayo papatabas mi gigibuhon tabla para may pangtaw kitang panglanob sa harong ninda. So saro ito. Pero dahil sa paghuna mi, effective ito, baka salaman sa pagmati ninda. Baka dumang kami nagkulang. Kaya dapat, bako na kitang nakafocus sa paano ang effective DRR programs, kundi DRR people-centered inclusive DRR governance. Hinihiling na paano nag-gobernar ang syudad sa mga kasaraditan. Dahil iniyo pagpigiling mo po, pag binilang mo, ang 1,000 na taong pinag-evacuate, pag nagbagyo, pag nag-utro, iyo ang girara ito. Kaya mahiling mo sa DSWD,
ka Ma'am Annabel, tuom na ninda kung sa iri sa ini, kung sa narali. So gustong sabihin, saro po example, kung yaon ka dyan sa tulay, pasiri kang LCC, yaon ka sa fraternidad, magkiling mo sa wala, kadto po ang harom dyan, 2 rows pa sa na yan, ngunyan halos mapano ng salog, magsumpay na ang harong duman sa sabang, kung hali ka sa tabuko. Dapat mahali ta ito. Tano po, pag nagkusog ang bagyo, pag nagbaha, sinda ang nawawash out. Sinda ang pirming na tinatama. Kaya dapat ito si mahalita. Ang problema ta po, mabuot kaya ang mga Bicolano, mabuot kaya ang mga taga-naga. Nakaamigo lang sa trabaho, pero pagtapos ng oras, pinaistaran niya na, pinasumpay niya na duman dahil bako niya man talaga actually ang lugar. So yan po ang inahagad niyo po sa NCPC. Thank you po. Salamat Okay, po. Sir Erning, sabi po sa bago, ito pong about sa BHW, ano po si sinasabing programa kang city? Tama po yan. Ang barangay health worker po kaya, ikaw kita ko niyan, barangay health and emergency response team. Ngunyan, pinagsuway ta na ang nutrition cluster sa health cluster. Dati, health and nutrition cluster po yan. Sanong cluster sa konseho ta. Pinagsuway ta iyan dahil nahiling ta na si programa kang health, although kabali si nutrition, pero dapat mas mahiling ta matawanan taning naka-focus si nutrition. Bako sana kang during na may kalamidad, kundi pag-uli ninda, sarong ninda, na dapat mabantayan ta ito. Kung kasi barangay health worker, pag-uli kayan sa barangay, hihilingon mo lang, si ina, bados, si ina, kinalintura si Aki, may hilang si Aki. Dahil niya nahiling si nutrition problem doon. Kaya dapat, sa BHWD, pinagsabihan din po kani sa BNS, si mga barangay nutrition scholars, nahihilingon ito, bakong nakafocus lang sila sa saro lang na direksyon. Dapat, kag naglaog siya sa evacuation center, lalo na si mga 0 to 5 months or first 1,000 days na Aki, umboy pa yan. Paglaog sa evacuation center, ano si condition niya? Pagluwas, ano si condition niya? Pag naguli siya sa harong, dapat binabantayan niya pa ito. So yun po ito sinahagad mi sa mga health workers na pwede kami magtabang sa pag-re-in-skill sa Sainda. Yun po ito, kaya nagkapot kami kung may tanto may BHW. Ay, po. Okay po. Salamat pong maray, Sir Rene. So, may na pong kaputan. May... Sir, ano po nga ito para ma-note ipag-irumdum ko sa board? Yes, ma'am. Itong Actually, Naga City. Kado po nag-reach out kami, nag-request kami sa NCPC na matabangan ang city, ang siya mo yung opisina, na magkaigwa kitang people-centered, inclusive DRR governance. Okay po. Mayo pa kita. Gusto sabihin, pag sinabi tang people-centered, inclusive DRR governance, hinihiling ta si delivery of services. Ayan po. Natuod kita, sige, tama talaga na nagdataw kita, effective si Mayor, pag may kalamidad, pag ninasulo, yan naman si Mayor, effective ang barangay sa pagpaabot sa syudad. Pero, sukulon ta, hanggang sa si tinatauta, ano si pangangaipo kang sa komunidad, ano si talagang tamang pangangaipo. Baka man, pag may naghilang ngayon, alimbawa sabi ta, pulong ta sa relief, ano na si dapat hilingon ta? Pag dagdara kita ng pamilya sa evacuation center, bako sa naman yan mag-agum o darakula na pinag-evacuate. May pinag-evacuate kitang mga aking sadit, lalo na po naigwa na kitang batas na Child Relief Protection Act, sabihin, hilingon upang atamanan si pangangaipukan si mga aki, lalo na sinundan niya kang first 1,000 days. So duman, ano ining tao, ining klaseng relief na pinagtauta sa inda, angkop ba ini sa mga baby? Na bawal nga ni kita saro dyan, bawal nga ni kita bawal na kami magbakal gatas o infant formula. Dapat nakapirmi kaming nakakuyan sa mothers, sa mga ina, breastfeeding. So saro po yan. Kaya dapat sukulon ta, tama kita, matibay kita, pero hilingon ta, baka pwedeng i-improve ta pa. Ipo ito si DRR governance na sinasabi. Magayon po yan, sir. So, disaster governance. Yes, ma'am. Opo. Iya po. Sige po, ining noted po yan, sir. Actually po, sir, ang iba talaga nga, tigihiling ang naga. Pag-abot sa disaster advance, ngayon ang naga sa disaster. Pero, mas magayon po yun para mahiling ta pa kung arin si pagkukulang po kang syudad pa. Pag-abot yun sa, noted man po yan, i-open ko po galing sa board. So, magayon po siyang suggestion. So, thank you po. Okay, thank you, Ma'am Cakes.
Ma'am Kikay. May kaputan po kita sa sa online, sir. Si Sir mana? Kalak. Okay. So, may na pong question? So, kung may na po, salamat pong maray kay Sir Rening kang City Disaster Reduction and Management Office sa pag-present po sa token duties, function, and services and budget. So, salamat pong maray, Sir Rening, and God bless po. Sir Tupi. Sige po, salamat pong maray. Announcement lang po sa agaang ma-present. Po, tama. Thank you very much, Sir Jay. Actually po si Sir Jay, saro po yan si nagtabang sa to na ma-improve si capacity kang barangay sa DRR mapping. Ako po, yun ako duman sinasabi niya, hinahanapan mi kung paano mi talaga may encourage ang mga barangay na sagkod ko niyan, sa kadakulat na po kan datos, dahil niya mapili, mahanap kung arin si mga dapat na itao. Kaya po siguro, yun na po ito duman sa, kabali po ito duman sa DRR governance, napamapuon kita sa data profiling sa mga barangay. Sa kadakulan po kayong datos kang barangay, minsan si mga personnel sa barangay, naririmong na kung arin talaga si pang DRR o sa health. Dahil haralo-halo siya, parehas lang po ang datos. Sige po, para po kay Sir Jay, mapatabang kami sa NCPC. Since po ang Ateneo nagtatabang sa to, lubos-lubuson mi na po, ma-reach out kami, ilingon mi po kung paano talaga may improve. Kaya, dahil sa ngunyan, ang access po kan data, limited lang po kung ano lang po si available na data sa barangay saka sa CPDO. Yun lang po ito si nakukuha mi. Sige, salamat. May saro pa po palang pahabol. Kasi di ba itong kasabago po nabanggit itong pig-check me din po na itong ang programs po nindo, pero may talagang kabali itong sa women, sa children, tama ba? Ito yung sa Inda. Ang lang po itong masiguro lang na itong may safe space para duman sa mga, lalo pag may mga disasters po baga itong masiguro katong mga evacuees na safe kami digdi. Iyo po. Itong safe space ini para okay lang na makahiro kami, na kami safe kapag kami pigdara digdi sa evacuation center. So yun lang po ilang saro din na Pero nahilingi po yan man po pala. Yan po naman sa gender sensitive evacuation centers. Saro po nga na yan sa nagiging hindrance kung taano masakiton kita mag-implement evacuation dahil pag-una kang si mga kababaihan, lalo na kung may mga aki na. Pag-abot kayo sa evacuation center ngayon, pag nagpasusong ngayon ko, pagpapaririling ngayon ko mga lalaki. Pero nagbago na po kita. Sinusuwaitan na po yan. Kung breastfeeding mother, may saro kang kwarto. Kung halimbawa sa eskwelahan niyan, sarong kwarto para sa indo. O kung halimbawa yaw kita sa covered court, mataw po kita ng modular tent para sa pamilya na may mga breastfeeding po. Paano po naman sa itong mga bagong evacuation center, since very open po baga siya Ikaw po itong mga kwarto. Kaya po, okay halimbawa si JMR, ikaw po doon breastfeeding room, may mga cubicles po ito na piglilinig ta. Ini pong Santa Cruz, Siriman. Then ikaw po kitang mga modular tents na para itong dressing area po mga babae. Pigano po yan. Ang Santa Cruz Evacuation Center po, igwa nga ng conjugal room, igwa siya ng breastfeeding room, igwa po para siya sa itong mga minors na nasuway sa indang mga maguran. Ay, sige. Pero ano po yan, kumbaga, yung ngayon ito, kay Puan Ming Sukulon, yaon saya na kami, pag-ibo ka yan. Sige po. Baka pag-iligbi. Tatabangan po kamo sa po. Tama po. Thank you po. Magayon po iyan.
Sige po, ning board man po ni sa Sir Porlahe. So, papailalawin po siya sa board meeting. Thank you po, sir. Thank you po. Sir Topi. Announcement lang po sa aga ang ma-present, September 29, alas 8 pong imedya ni pagkaaga, yung pang Naga City Dangerous Drug Board, Lingkod Barangay Office, and City Legal Office. Pagkahapon po yung pang City Mayors or Administration Office. Pagkahapon po, City Accounting, no? Okay. And Sangguniang Panlusod Secretariat. Sige, dikit pong dagdag. Ito pong mga departamento na gusto na pong maamay, halimbawa nakaschedule sinda sa October 6, pwede man po sindang magpaamay, magpa-reschedule, magpa-move ning, halimbawa po digdi sa September 29, ang City Accounting Office po kaya, mamumove siya ni October 6, so pwede man po ining i-fill in kang ibang department na gusto nang ma-note, kung ready naman lang po. Mapagiram dun din ko may duman sa mga, halimbawa po digdi sa aga, baka magayon po na mag-attender po sa aga din, ini yung mga, itong mga imbitado, mga stakeholders po siguro, para din po itong mga programa kan sa tuyang syudad, makaabot man din sa Inda. So may mga imbitasyon kaming pinapaluwas, sana mag-respond po Sinda. Sige ma'am, thank you po. Sa liwat po, salamat na maray sa mga nyaon sa Zoom, sa live, sa FB page kang City Government at Naga, and the page kang Naga City People's Council. Salamat po maray sa pag-attender. Asabi pa man po, girari ka mo sa masunod kang public presentation hanggang po sa aga, hanggang October 7. Salamat po and maray na hapon po sa Indogabus.